I'r Rhufeiniaid, nid i gadw'n lan yn unig y byddent yn mynd i'r byddonau. Roedd hefyd yn ddigwyddiad cymdeithasol. Yma gallech gymryd rhan mewn chwaraeon, sgyrsio a hap chwarae gyda ffrindiau, cael rhywbeth i fwyta. Trin y gwallt ar dannedd hyd yn oed. Ac nid yn y trefi'n unig y byddai cyfleusterau felly. Roedd gan sefydliadau milwrol eu byddonau hefyd. Roedd y rhain yn isga yn gwasanaethu lleng o dros 5,000 o ddynion. Rhaid bod y milwr yn edrych ymlaen at dro eined ef yn y byddonau. Yn y byddondi roedd dewis o wahanol fathau o ymdrochi a gweithgareddau tebyg i sona. Byddai'n tynnu ddillad i ddechrau a rhoi olew ar ei gorff. Yna byddai'n ymarfer i godi chwys, naill ai yn y paleistra y tu allan neu o dan dôn y basilica. Wedyn byddai'n crafu'r olew a'r llwch i ffwrdd a strigil, neidio i mewn i'r pwll nofio awyr agored cyn mynd i mewn i'r byddondi. Yma roedd grŵp o dair neuadd ymdrochi ac ystafelloedd newid wrth law. I ddechrau roedd yr ystafell oer neu'r frigidariwm, lle gallai'r milwr ar ôl neidio i'r dŵr oer roi olew ar ei gorff eto. Wedyn byddai'n mynd i'r stafell gynnes y tepidariwm, lle gallai eistedd ychydig. Yna i gael y wyrgylch sona go iawn byddai'r caldariwm neu'r stafell gynnes yn agor pyllau'r croen. Gallwn weld y cyfuniad hwn o gampfa fodern a chanolfan Hamdden mewn llythyr ysgrifennodd yr awdur Lladin Seneca yn y ganrif gyntaf oed Crist. Rwy'n byw uwch ben sefydliad ymdrochi. Dychmygwch y sŵn bob dydd. Dynion garw yn mynd trwy eu pethau, yn codi pwysau o'i gwmpas. Rwy'n clywed eu tychan a'i hochian bob tro maen nhw'n anadlu allan. Wedyn bydd rhyw gyffredin yn fodlon ar ddim ond rhoi olew ar ei gorff yn dal fy sylw. Clywaf slap llawr tyniliwr ar ei sgwyddau, a'r sain yn newid yn ola yw'r llaw ar gau neu ar agor. Os bydd dyfannwr gêm bêl yn ymddangos, ac yn dechrau cyfri sawl gwaith mae'r bêl wedi ei thaflu i fyny, mae'r cyfan ar ben. Nid yw'r darlun yn gyfan heb ryw garw, lleidr yn cael ei ddal yn dwyn, neu'r dyn sy'n hoffi clywed ei lais ei hun yn y baddon. Heb sôn am y rheini sy'n mynnu neidio i mewn a thasgu'r dŵr i bobman. Dychmygwch y tynnwr gwallt, yn gyson yn gweiddi ei fod yno. Nid yw fyth yn dawel, ond pan fydd yn tynnu'r blew o dan gesail rhywun gam wneud i'r gwsmer weiddi drosto. Neu amrywiol synnau'r cogydd pasteiod, y gwerthwr selslig, y gwerthwr melysion, i gyd yn ceisio gwerthu lluniaeth, bob un gyda'i sain arbennig ei hun. Roedd yr Rhufeiniaid yn enwog am gryfder a pharhad eu hadeiladau cyhoeddus. Doedd y byddondi hwn yng Nghaerllion ddim yn eithriad. Cafodd ei osod allan yn ofalus iawn ar gynllun geometrig a safodd bron yn gyfan am 12 canrif cyn ei ddymchwel yn derfynol, sy'n tystio i fedr y pensau'r Rhufeinig. O'r gwaith cloddio ac o gymharu y byddonau'r Rhufeinig eraill, mae'n amlwg yn wreiddiol fod toiau crwn neu addau'r byddonau. Yn wir yr angen am gynnal y bwau anferth hyn oedd yn penderfynu geometreg gymleth y cynllun. Mae llawer o enghreifftiau o adeiladau bwawog i'w gweld heddiw, a'r gymhariaeth debygol ar gyfer y rhain yng Nghaerllion yw'r frigidariwm sydd wedi goroesi y maddonau clwni yma ym Mharis. Techneg arall roedd yr Rhufeiniaid wedi ei pherffeithio yn ystod y ganrif gyntaf oed Crist oedd defnyddio concrit i godi adeiladau. Mae tystiolaeth o hyn i'w gweld y muriau'r byddondau yng Nghaerllion, ac mae'n debyg iddo gael ei ddefnyddio ym mwâu anferth y to hefyd. Y dull oedd codi 2 fur garreg gyferbyn a'i gilydd, gan lenwi'r bwlch rhyngddynt a choncrit trwchus o rwbel mewn morter. Ar ôl i hwnnw gyrraedd uchder o ryw fetr, byddai haen wastad o friciau yn cael ei gosod dros y cyfan.
Byddai'r broses yn cael ei hailadrodd bob tro y byddai'r haen isaf wedi caledu. Fel hyn byddai'r mur yn codi ar ei draws, a doedd dim angen prenyw gynnal. Pan aeth y lleng o wisga teg oed Cris 290, cafodd y byddonau ei dinoethi o unrhyw beth y gellid ei ddefnyddio eto. Y pibellau plwm, teulu'r to, gwydr y ffenestri a llechu'r lloriau. Ond roedd yr adeiladwyr Rhufeinig wedi gwneud ei gwaith yn dda, oherwydd daliodd y prif fyddondi ar ei draed am 1000 o flynyddoedd wedyn. Drwy'r cyfnod tywyll, tyfodd chwedlau o gwmpas olion dinas y Llyngoedd. Erbyn y 18fed ganrif, roedd sieffre o Fynwy yn disgrifio Caerllion fel ysgobaeth hynafol, lle roedd ei frenin Arthur chwedlonol wedi ei gyroni ymhlith tyrfaoedd y dywysogion ac esgobion. Yn 1188, pan ddaeth Gerallt Gymro i Gaerllion, roedd yr olion yn amlwg yn dal i adael argraff. Mae Gerallt yn sôn am ddinas hunaddol wedi a hadeulu'n wych gan y Rhufeiniaid. Baddonau rhyfeddol, adfeilion temlau a phlasau theatraidd. I gyd wedi eu hamgau gan furiau gwych a oedd yn dal ei sefyll mewn mannau. Erbyn diwedd y canol oesoedd, roedd pob adeilad a oedd ar ei draed wedi ei enrheithio i gael y defnydd adeiladu. Daeth Caerllion fodern yn lle isgar Rhufeiniaid. Ni ddechreuodd hanes y byddondi eto tan 1877, pan gofnododd yr hynafieithwr Octavius Morgan fod palmant mosaic wedi ddarganfod wrth osod gwter yn Backhall Street. Ni sylweddolwyd ei bwysigrwydd ar y pryd, ond yn ystod gwaith cloddio rhwng 1964 a 1969, darganfuwyd y baddonau a gwelwyd I maint. Cafodd yr rhannau sydd i'w gweld yn yr adeilad hwn eu cloddio'n llawn o 1977 I 1981. Un o'r pethau mwyaf diddorol am y gwaith cloddio oedd archwilio'r prif gwter. Cafodd y llaid yn ddieiryd dallun ofalus I ddangos yr eitemau bach a oedd wedi ei golchi mewn iddi. Mae'r rheini'n helpu cwblhau'r darlun o fywyd yn y baddonau. Counteri ar gyfer hap chwarae, pinnau gwallt o asgwrn i'r merched, fflasgiau gwydr I ddal olew, a darnau o'r bwyd oedd ar werth i'r ymdrochwyr hyd yn oed. Y pethau mwyaf trawiadol o'r cyfan yw'r casgliad anferth o 88 o emau wedi eu cerfio. Amethyst, cornelian, siasper a cherrig eraill lled werthfawr. Byddai ymdrochwyr yn aml yn gwisgo gemau yn y byddonau, a rhaid bod y gres llaeth wedi rhyddhau'r cerrig yn ei modrwyau. Cawsant ei golchi ymaith gyda'r dŵr I gael ei darganfod 19 canrif yn ddiweddarach.